Nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg sawv daws, nyob zoo thaum yav tsaus ntuj thaum ib tag hmo yom. Hnub no kuv rov qab los ntsib nej sawv daws tsis muaj dab tsi ntau thiab yom. Yog los qhia peb txog daim nyiaj dollar hais tias daim nyiaj dollar tseeb yog daim zoo li cas, daim cuav yog daim zoo li cas yom. Xws li hnub no kuv yuav muab daim nyiaj dollar coj rau peb saib, kuv yuav qhia txog tsib lub vib thim xeem kej rau ib tas pauj yom, uas yus tsis siv cav yus thiaj li saib tias daim no yog daim nyiaj dollar tiag tiag los yom, tsis yog daim cuav yom. Rau qhov tias nyob rau lub sij hawm no kuj muaj coob coob leej ntau tus kuj tau ntsib daim nyiaj dollar cuav thiab yom. Xws li ib txhia phooj ywg uas nyob rau kev deb tuaj nws kuj tsis tau paub thiab yom. Ho tsis tas li ntawd los kuj muaj ib txhia uas neeg nws mus yuav khoom nyob rau yav kev deb los yog yav npaj noj yom, nws muab cov nyiaj dollar cuav coj mus pauv khoom pauv tsiaj los. Li ntawd kuv ntseeg tau tias peb coob leej kuj tsis tau paub thiab, yog li ntawd hnub no kuv yuav coj peb los qhia txog tsib lub vib thim xeem kej daim nyiaj dollar no hais tias daim nyiaj dollar tiag tiag yog muaj zoo li cas thiab nws muaj cwm cam ntau li cas yom. Xws li daim nyiaj dollar no nws muaj ntau cwm xeem kej heev yom, tab sis hnub no kuv yuav coj peb los paub txog tsib lub vib thim xwb yom. Tsis yog tsib lub vib thim yooj yim tshaj plaws na, tsib lub vib thim no yog saib tag lawm ces kuv ntseeg tau lawm hais tias nej txhua tus xam maj coj mus siv tau thiab coj mus pab tau nej tus kheej lawm tias daim nyiaj dollar no yog daim tseeb los daim cuav no yom. Daim nyiaj dollar tshiab no, daim tawm tshiab no nws yog tawm nco tsis zoo thiab tab sis tawm tau ob peb xyoos no lawm yom. Daim nyiaj dollar tiag tiag no mas nws twb muaj toob kas ntej los rau puag thaum uas lub lawv sau tias July 4 no na yom. July 4 1776 no yom, yog lub vas xaj ntawm Amelikas yom, yog hnub uas lawv tsim daim nyiaj no tawm los thiab no yom. Tab sis mas daim no yog daim uas version tshiab no yom. Daim version tshiab, daim version qub no lawv twb muab hloov ua daim tshiab no yom. Li ntawd vib thim kam ntau daim tshiab no hais tias cwm uas no lawv copy tsis tau coj los ua nyiaj cuav, yus xeem kej kom yus paub tias daim nyiaj tiag no yog li cas no xws li yog qhab tos ib kiag yom. Vib thim thib ib no yog koj mus tuav kiag daim nyiaj no, yog cov neeg uas yeej ib txwm tuav daim nyiaj dollar no los yuav paub zoo na yom. Koj xeem kej zoo tias daim nyiaj dollar no thiab daim nyiaj cuav yom, koj tuav kiag ces daim nyiaj dollar yeej muaj qhov ntxib ntxib no na yom. Muaj tej qhov ntxib ntxib txhua txhua qhov no yom, yog ntxib ntxib li cov nplooj ntoos tej ntawd uas no yom, rau qhov tias daim nyiaj dollar tiag no lawv siv ntau yam coj los ua heev yom, ces nws yuav ntxib ntxib li daim nplooj ntoos rau qhov tias nws muaj ntau ntau xab ua ke nyob hauv no na, tsis zoo li daim ciaj dog dig na. Nws muaj ntau ntau tshooj coj los sib luam sib luam ua ke mam li tawm ua daim nyiaj dollar no yom. Rau qhov tias daim nyiaj cuav no lawv siv cov ciab thuaj pais los yog ciab AC los yog tias cov ciab uas no dog dig xwb yom, ces koj tuav kiag daim ntawv koj yeej paub tias nws yog daim ntawv xwb. Yog koj xav paub tias daim cuav daim tseeb li cas koj mus muab daim ciab AC thiab daim nyiaj tiag los coj los swb saib yom, koj coj los txhuam no koj tuav kiag li no ces koj yeej paub tias nws muaj kev txawv txav li cas lawm yom. Ho lub vib thim thib ob yom, koj los xeem kej rau kiag ntawm tus nyiaj 100 dollar no na yom. Daim 100 dollar no nws yuav ci ci li no yom, daim tiag tiag mas nws yuav ci ci muaj xim xam li no, yuav lwj lwj ntau yom. Tam sim no yog sij hawm tsaus ntuj lawm nws muaj ntsis plooj tsawv yom, tab sis mas kuv mam li maj mam nyas tso pom yom. Xws li no yom, nws yuav lwj lwj plooj tsawv li no na, nws muaj xim ntsa tuaj zoo li kub ntsuab tsawv no tuaj yom. Ok, nws ntsa li no na, daim nyiaj cuav nws yuav tsis ntsa li no, nws yuav ua tib xim tib ywm xwb yom. Lub vib thim thib peb yom, koj los xeem kej rau ntawm lub hub no na. Lub hub no nws yuav muaj tus thi nyob no nws ntsa ntsa muaj cov xim ua li xim kub tsawv no yom, nws ntsa ntsa li no koj muaj qaij yuav pom nws txaij mus txaij los ntsa ntsa li no rau yus saib yom. Li ntawd, daim no thiaj yog daim nyiaj tiag tiag yom. Rau lub vib thim thib plaub na, vib thim thib plaub no yog vib thim xeem kej uas koj pom tseeb tshaj plaws thiab na. Koj los saib rau ntawm xiav xiav hauv kab no yom, uas nws yog ib kab coj los kem nyob rau ntawm ib sab no yom. Koj saib zoo koj yuav pom tias yuav muaj ib tug lej nyiaj 100 dollar nyob rau hauv na, rau qhov tias kab no lawv ua ntawm ib co yam zoo tshaj plaws na yom. Koj saib rau hauv no koj yuav pom daim nyiaj 100 dollar, koj muab nyuag qaij no ces yuav pom daim nyiaj 100 dollar txav txav no yom. Nws yuav swb mus swb los na. Ok, nws yuav swb mus swb los li no. Daim cuav mas nws yuav swb tsis tau li no na, daim cuav nws yuav nres twj ywm, tab sis daim tiag mas nws yuav txav mus txav los li no. Ces kuv pab koob kom pom tseeb zog no yom, kuv pab xeem na. Ok, koj saib ntawm no yom, yuav pom daim nyiaj tus lej 100 dollar no nws khiav mus khiav los li no na, koj muab qaij no ces nws yuav txav mus txav los, nws yuav ua las xab nab uas li xam di no yom. Ok, nws yuav txav mus txav los li no na. Thaum no koj twb pom tus lej 100 dollar txav mus txav los li no lawm yom. Ok, qhov no yog daim nyiaj tiag tiag nws yuav txav li no na. Ces los rau vib thim thib tsib yom, ces kuv pib koob tso yom. Khab tom thib tsib los vib thim thib tsib yom, xeem kej, koj los saib rau sab plaub hau ntawm no na. Xeem kej ntawm no yuav pom tias muaj ib kab dub dub nyob rau saum nqis los no yog li kab xiav xiav no nws yuav sau 100 dollar na. Ces kuv mus qhia ze yom, nyob kiag rau qhov no na yom. Ok, nyob rau kab no nqis kiag los rau hlais kab los nqis kiag los rau hauv no na. Koj tsis ua zoo ntsia yuav tsis pom na, kab no yog ib kab dub dub nqis los txog kiag pob hauv no na. Ces nws yuav sau tias 100 dollar nyob rau qhov ntawd yom. Ok, nej twb pom nyob ntawm no yom, nws sau 100 dollar no. Yog li ntawd daim nyiaj tseeb tiag yog zoo li no na. Yog koj mus ntsib daim nyiaj twg yog tsis muaj tsib cug duav kuv qhia rau koj no ces yog koj tsis yog cov Visa card los yog koj tsis muaj lub cav kuaj ces koj tsis txhob yuav lawm no, rau qhov tias tsam ib pliag nws yog daim nyiaj cuav thiab yom. Rau qhov nws kuj muaj ntau lub vib thim rau yus saib thiab, yog thaum koj paub saib lawm no ces nws yog yooj yim thiab xwb yom. Ces daim no yeej zoo yam thiab, daim no yog daim tiag thiab na yom. Coj peb los saib seb tus puas zoo yam daim ntawd na yom. Nws kuj zoo li yam thiab yom, daim xim tus lej 100 thiab lub hub no nws zoo yam tus lej xim ci ci na. Ces los saib rau tus lej 100 no los nws kuj txav txav khiav khiav ib yam na yom. Koj muab nws qaij ces nws yog tus lej 100 no yog khiav raws li no yom, nws khiav mus khiav los li no na. Nws kuj muaj kab 100 no thiab, yog li ntawd tsib lub vib thim no yog tsib lub vib thim uas kuv siv thiab xeem kej thiab nyaj coj los qhia rau peb sawv daws. Yog leej twg saib tas lawm tsis nkag siab los kuj puav leej sau ntawv noog kuv hauv qab comment kuj tau thiab, tsis los kuj sau tuaj rau hoob uas chat rau kuv los kuj tau thiab, kuv txaus siab yuav qhia nej txhua yam na. Thiab yog leej twg twb ho paub lawm no los kuj thov zam txim thiab yom, yog tias paub tias vib thim ntau dua no thiab los tias paub zoo dua no los kuj thov zam txim thiab kuj ho qhia rau peb ua sawv daws ua kev kawm thiab. Yog li ntawd hnub no kuv xwm xam tau li no, ces kuv coj peb los paub txog li no xwb yom. Yog li ntawd thov ua tsaug ntau ntau no yom.